Bang Dul mau kemana? Mau ke sawah. Ngapain? Sini aja dah, jangan ke sono. Iya deh, sini aja deh. Kita lihat-lihat sawah. Nah, ini sawah adanya di daerah Cikarang. Cikarang daerah mana? Daerah Bekasi. Oh, Bekasi. Daerah Tamblang ya. Oh. Assalamualaikum teman-teman semua. Waalaikumsalam. Bukan lo, Dul. Bukan ya? Ya udah. Sekarang kita lagi di mana, Bang Dul? Lagi mau main becek-becekan. Orang-orang, kira-kira kalau dulu masih kecil orang-orang lagi pada ngapain? Kalau gua mah dulu lagi nyari lindung, Bang Dul. Kan nyari lindung. Iya. Emang nggak takut ame lindung? Lindung kan licin, geli banget. Ya, begituan aja geli. Mau lebih geli lagi gak? Apaan tuh? Gue tikit-tikin, mau gak gue tikit-tikin? Jangan geli. Bang Dul, kira-kira kalau yang mau nonton video kita mesti ngapain nih? Nah, orang-orang, buat semua yang mau nonton video, jangan lupa subscribe channel Ondel Ondul Kenari, sama channel satu lagi Dul Kenari. Oh, punya dua channel ya Bang Dul? Iya. Yang channel satu lagi kontennya tentang apa Bang Dul? Nah, kalau yang Dul Kenari kontennya campuran, ada Atar anak saya, ada saya lagi nyanyi, ada kereta api, ada Atar juga lagi main sepeda, terus nabrak pohon. Ah, bisa aja Bang Dul, kayak yang monyet dong ya. Iya tuh yang di YouTube, pernah nonton kan? Iya. Iya, pernah nonton gue. Nah, kalau gitu sekarang teman-teman pencet deh tombol subscribe channel Dul Kenari sama Ondel Ondul Kenari. Ye, begitu dulu ye. Saya mau main ke sawah dulu. Nyok nyok nyok. Nyok nyok nyok. Bang Ben, kita mau kemana nih? Kita main bola yuk. Oke, emang Ben bisa main bola? Ya, masa main bola aja nggak bisa. Ah, kalah.